Pasian thu mah kizawn. Bangci dei ta cih hi. Hoih ci te dam ding hiang ci na muang mahmah le tang i tu le. I mawh het lo ding. Lo zong pen dam lo ding, lungsim tuah mun nei lo ding, dam ding hi na satna pen. Pasian damsak ding i tu le pen pan. Pasian lo sungin. Kina lim kop gam zawh mai la kil kha lo le reng ka lau lo nang ka le ding si a si. Si na ko ta na hiam om ma le zawh. Pasian mun pang hi. Lau lo ding hiam. Lam ni. Sangte khawm, sangte khawm na sum na sak lo ding. Pasian damna ka ding hi. Na von a cia. Khat pen dan bangin ah, vasa thum a min nih kilen suah in khat pen bel man maning a ci a. Tua pen a khiatna pen bang hiam cih leh, tua dam lote nih takin ei sihsanna tungtang ah nih pen bel a si hi. Khat tua pen thum a sum ei tua dam dam in a om laitakin tua lam pen khat pen bel len suah lo man tang in cih teh. Dam ding e, natna sepna khong pen bel le cihna ngaihsutna nei ni. Lungsim zong khauhsak in ah, na hiam ah i lunglam a hoih a, natna dang bang hiam om kei nak leh Pasian damna hong pia lo ding hi. Cihna muang mahmah ni. Tuni na damna hong mu ding hi. An kihtute zong lungsim neu mai lo na lo zong a lungsim khauhsak ding. Sihna pen Pasian in i tengteng a omsak mah lo le tuni ciang Pasian kem ngaihdam mahmah teng cihna kong dam koh ding khat lungsim om sia baih teh. Tuni na Pasian kem ngaihdam kohna thumna khat nei kei vangin, cih mah bangin kei zong Synod khawmpi ding hi vangin zing ciang tate kipan a kiat ni ding hi. Ta sang pi ni tan bang hi vangin zong kiman thei, ka kiman lo mai thei. Thei nin, tua kong pha kiman na zong bang hiam ni poimawh khat a mai, pai le zong kihilh zel a, bang khat zel ding. Cih ni bang ni panpih deidei a kipai khawm teh. Tua bang Pasian thupha hi in damna khat in remte bang zong pai in. Tuni bang zong telpih in. I kha bang muak tua mi ei unau teng tua bang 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 tel bang. Bang bang pa kawk pa pa i kipanpih tuahnate Pasian thupha pia hi ci. Bang sung ma hi ci te ni thumna hong nei kik ni le. Tungah sang pen amah kong bil Topa Pasian na kiang a kong thumna te nang man dawng na. Dena Topa ka paisuah ma un ah, nangmah in kitest ding a doctor na tul le misiamte kiangah Topa aw nang pai ding na doctor te nang zawhnate ah pai in kitest sakin ka sisan tawh la sakin tun Topa ka lungtang tawh a kal lam a lung lam bangte zong sungah haksatna natna satna khat om thei in teh ci ngaihtuahna tawh ka pai laitak un ah nangmah natna dang natna lauhuai bangmah omsak ken ka cih mah bang tun Topa aw tuate bangah zong hoih lohna om lo a dam takah Topa nang doctor tungsiah na piakte tungtawn a nangman Topa nang theihsak man na piak lo lam kong puak ung. Tua man Topa ka Pasian hi nangmah theihsakna hi cih ah tun Topa ko tun ka pom uh a. Tuna a natna satna om laite zong nangmah min tawh Topa damna tang to zel ding a, gualzawhna ngah to zel ding a tun Topa a hoih lohna om laite nangman Topa kitest nading tuamtuamte zong nangmah kote lam hong pang zel a. Damna kim nei a tun Topa hih damna pan a ka pusuak theih nading un Kha Siangtho in thupha hong pian cin panpihna aw tong tumsak lai ing. Ompih tute mahmah zong i san damna Topa aw nangmah u Sangte zong, u Sawmte zong, u Limte zong in Thangate zong kul le poimawh i santak mun a om u le naute tun Topa Remte pen phaina Topa hong ngai poimawh hong pai tute hong beh tute khempeuh zong Topa tun tak na nangmah kiang kong it kong thumsak a, amaute zong nangmah thupha na pia in na, na Kha Siangtho na makaih in na. Hih bangmah Topa aw nangmah min tawh hong kannate ne le tawn ding sum le pai hong piakte tuate ne a dawn a kipan a nangmah Topa thupha kote a cidamna hong suaksak zel a, hong makaih hong kituahpih Christmas le kum thak hong tung dingte bang zong Topa ka Pasian ka ngak mahmah. Nangmah bil le pawl ding a tun Topa ka na ngak mahmahte bang hi tuan kim tak le cidam nuam tak bang a ka muh theih nading Topa nangmah na khut sungah om ahih manin tuate bang zong hong musak in na. Amen. Hong makaih cin panpihna hong na thum ing. Amen. Topa nangmah hih dam nuam ne cin cin. Nangman Topa aw mittawte, khelvaite, misimte zong dam nuamte zong kaitho a damna na pia a tun Topa a khe in na paisak hi. Tua mah bang Topa ka Pasian nangman hehpih takin a pi na Topa aw i ko lo tungah nangman a thilhihtheihna lamdang tak mai hong tungsak a thupha hong piak a thumnate uh cingno takah ka mutnate uh nangman Topa gual hong zawhpih hong makaih zel in cih hite tun hong ko in Nazareth Jesu min siangtho suan na panpihna na kong tun i pang hi.